mawa wabwino kwina kulikonse kumene mukuonera ndithu kanema wa Luntha akwananso nthawi imene timakupatsirani program ya press review, nthawi imene timaonekera kulikuli newspaper zathu mdziko muno zalimbanji tikuyamba newspaper za The Nation komanso The Daily Times. Ine ndi Patrick Pupa koma sinendeka ndilinso ndithu ndizangali Costas Kamteme. Chabuno Constance mwina kungwala ndithu Malawi komanso kodi ndi newspaper imene ukhale kuwatengera makamaka program ineyi ya The Press Review. Chapana mwanzikula lero ndikutenga newspaper ya The Daily Times imene ndiyabe kuti front page bakutengera okita bwino akuti pa front page ba The Daily Times by government blues, universities workers want 60 pay hike. Staff unions of various public universities have demanded a salary increment of between 50 and 60% effective April 2026. Kadi mene gamba zawo kwira ntchito mu college akunena kuti iwo rafuna kasalary kachitemboti kawere sakukhutitsidwa ndi zimene akulandira. Kufuna itakwera mwina ndi 60% kuyambira mwezi uno April. Sindikudziwa kuti kumene kwa front page pakuti chani. Kunoku kuli nkhani yayikulu kwambiri akuti make a transfer fight rages. Trio asks court to stop APM's executive order. Inaso akuti AG question move interest of application. Ndi tione ndithu makamaka nkhani imene ili pa page number 3. Page number 2. Akuti President Professor Arthur Peter Mutharika executive order for Malawi Electoral Commission make to relocate its headquarters from Lilongwe to Blantyre is facing a fresh legal challenge from a trio seeking a court order stopping the move. But the state, through the Attorney General, has since questioned the procedure and the credibility of the initiators of the flesh application, namely Lumbani Pere, komanso ndithu Chikasanda and Beauty ku Ntomoni. High Court of Malawi Judge Kenyatta Nyirenda yesterday heard the matter in his chambers in Lilongwe, but adjourned the proceedings after both the applicants and the state agreed to file additional documents. In their application, the three argue that the president acted unlawfully and outside his legal authority in issuing the directive last October that ordered Meki to relocate to Blantyre alongside Malawi Communications Regulatory Authority and Malawi Housing Corporation. The order also commanded the Malawi Prison Service to revert its headquarters to the old capital in Zomba. The there are some other agreements, misunderstandings, and the two mwina zikale zigwenda motani pamene mtsogolero wa dziko lino analamula ndithu kuti mwina bungu limene ndithu lomwe limayendetsa komanso kuyang'ana chisankho libwerere ndithu makamaka mzinda wa Blantyre. Ndiye ndithu tikhale tikumva zonse kuti zikwenda bwanji. Chabona pali nkhani ina apa mu Daily newspaper kuti Bob murder case set for July. The High Court sitting in Blantyre has announced that it will start hearing the murder case of Dr. Victoria Bob from Tuesday, July 7 to Friday, July 10. The court has since directed concerned parties to submit the preliminary applications by Wednesday, April 27, 2026. High Court Judge Ruth Jinangwa also directed that the responses to the applications be filed by Thursday, June 11, 2026. The court will thereafter hear the preliminary application on Tuesday, June 16, before issuing a ruling on Tuesday, June 30, 2026. She made these directions yesterday during a virtual hearing, which the media was not allowed to attend. So, hanimene ndio kudza adokolala amene anapedwa Blantyre amene akagwira ntchito kuja ku Queen's Elizabeth. Yeah, exactly. Amene nanazoti anabedwa like anapita kwawo wangu waba kwa mene wabira katumbu mene kwa. Chabuno, I think the nkhani ndithu yopetsekisoni komabe we have seen kuti there is a progress of which the case hearing starts from 7 July. Pamene tikhale ndithu tikumva zambiri kuti kodi mwina zikhale zikuyenda motani zinthu zovuta kwambiri. Yeah, I think we as Malawians amene mwina tili ndithu mwina tikugwira ntchito zofunikira zodalirika chitetezo yathu chikhalenso ndithu number 1
kumene tikuyenda pamene tikukhala zikufunikira kwambiri because you never know munthu amene uli naye pambali kuti munenda munthu amene afuna kupanga chipongwe chani. We have seen kuti kwachitika makhesi osiyanasiyana, anthu ena kubedwa, ena kusowa kumene, kuphedwa kumene. Pano pakangofika kuti munthu akangosowa kupezeka kuti wamwalira zimene zinthu zovuta kwambiri. Chabwino, let's get back to the nation pamene muniso ndithu nkhani yabwino kwambiri akuti getting set for tobacco season. The 2026 tobacco marketing season will start on Monday, April 20, and activity has intensified at the Lilongwe flows in Kanengo. During the past couple of days, trucks have been delivering bales of tobacco from farmers eager to sell their prized gold leaf after a month of hard work in the fields. National Publication Limited photojournalist Kelly Vimbo captured some of the growing momentum ahead of the opening of the market. Kani against the season. Next Monday. Next Monday. Yeah, and okay, the nkhawa imene makhalapo chimene madabwitsa kwambiri mangamba pankhani ya mtengo wa foja. You can see kuti timachitopangiridwa kuti andithu mtengo wa foja ndi chonchi zimene alimi ambiri amakhumudwa kwambiri chifukwa you can see kuti ulima foja ndi ulima wawa kwambiri kutofika poti belo lija litulutsa lidzadze likhute bwinobwino. Imakhala ndithu process yaikulu kumabe tingopempha ndithu anthu amene mwina munalima foja imene ayambirire ikhala kuti yokomerali. Komanso chinanso foja wanuyo ngati munamusamalira ndikuti akugula ndi bwino pamene kondeti mukugula koma ngati simunamusamalire zikhalanso zinthu zovuta kwambiri kuti mwina mupindule mwina ndithu kudzera mu ulimi wa foja. Ndi tiyinjezenso pano kuti zikadelena kumakhala ndithu ya ugawanikana manyumbamo kumakhala ugawanikana kuti iwe ndali mandeka masamala ndeka peteleza suna tena oeri zovuta kwambiri. Bwino mu daily newspaper paliso nkhani ina kuti court adjourns Kalumo case. Lilongwe Chief Resident Magistrate Shukrani Kumbani has adjourned the case involving former Immigration Director General Brigadier General Charles Kalumo retired to April 24, 2026 to allow the state to respond to preliminary objections raised by the defense against charges he is facing. Kalumo is facing charges of abuse of public office over the alleged issuance of a Malawian diplomatic passport to Nigerian businessman Dozie Mobwas. Akutendo nakani ndiokuza amene anali Brigadier General Charles Kalumo kuti amene anamangidwa nkani yako nazo kuti sana endetse bwino momwe ma passport anapatsa passport ina yokusenera kwa munthu wa ku Nigeria. Ndakuti pano pa kesi yake tsopano ikupita pa April 24 imene idzakavereredwa ku court. Nkhani za nyengo zimenezo. Chabwino. Still on tobacco season. Paliso ndithu nkhani napa imeneso ndi nkhani yabwino kwambiri akuti research center bags minimum maize price. Center for Agricultural Research and Development CAD has welcomed the recently released minimum maize price, said the government would be at fault if staple food crops were left to a perfect market economy. The research center, based at the Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources, urges that policymakers must go beyond gross margins when determining maize prices, as maize have wider implications if prices are left entirely to a competitive market. Kani agandi tunemene okuza nkani zomwezi zodi yayi zaulimi We are crossing to the Times Business. Okay. On the front page of the Times Business, there's a story saying mining audit exposes rot, and part of the story reads: non-compliance to regulatory requirements and breaches of license provisions are rampant in mining sector. Audit findings indicate the Mining and Minerals Regulatory Authority conducted a nationwide mineral license compliance audit covering the period between 2020 and 2025. MMRA's finding has since triggered a 30-day Ottoman
for license holders who have to regularize their operations or face cancellation. In a written response, MMRA Director General Passport Court said the audit reviewed extensive breaches across exploration, medium and small scale mining licenses. So zikuonesa kuti nkhani yokudza migodi imene imachitika kwa yalokulo kuno Malawi kana ngati sizikuyenda bwino maka pa malicense ayina kungopangapo. Yeah, exactly. And we saw yesterday kuti bungwe lijanditu la SIDED. Yes. They had a press briefing yokambaso ndithu nkhani za migodi kuti at least boma kulibe mphaboma kuti andithu ikende ndondomeko zabwino kuti m'malo muno migodi ili titha kupindula nayo. dziko la Malawi ndi dziko lolemera chifukwa you can see kuti ayi ngati panopa ndithu mwina kwakuti kuli migodi kwakuti kuli miyala kwakuti chani I think titayenda kwambiri kwa madera ambiri ndikupanga extract ngati zikhoza kwambiri ndiye ayi tione kuti mwina zonse kuti boma litikaniza modani linalika most license kuti amene azikatenga zimene zozakhale license yovomerezeka makamaka chabwera kuti FAWEMA gives council 22 million to renovate classroom blocks. The Forum for African Women Educationalists in Malawi, FAWEMA, has invested 22 million Malawi kwacha to renovate classrooms in 11 schools in Mchisi district to improve literacy and protect learning materials. FAWEMA Executive Director Wesley Chabwera, speaking during the signing of the Memorandum of Understanding with the beneficiary schools on Friday in Mchisi district, said the project is designed to protect investments in the education sector. Kani akinjitsu nimene kuona kuti ayi anthu chuma chankhani 22 million just to renovate. Pamenepo adikwesetsa ndalama tizikulowa. Ya ndalama zikulowa. Ndona kuti ndalama mdziko muno zilimo. Crossing to climate change, environment and agriculture is a story which leads bloggers, charcoal burners push Kaningina forest to the brink. From the distance, Kaningina's forest, which straddles Mzuzu City and Karabe district, appears green and dense in a continuous canopy that suggests peace and life. Yet a few steps inside reveal a starkly different reality. What looks like a thriving forest is, in truth, under sustained pressure. Loggers and charcoal producers move in and out of the reserve with urgency, cutting and burning in a race against time to extract what remains of the standing timber. Something you can Kaningina forest. Kaningina forest. Hadi kuiona kunja kutomani ndi forest. Autukula ngati anthu mitengo amalizamo. Nkhani yake kuti kuocha makala. Nkhani yake kuocha makala. Kuocha makala bantu akuna ngati kuti imene unde ngodi wa ndalama. Imene zisali zoyenera kwa kumbali ya environment tukunonga chitengera. Exactly. Chabuno still in environment kuti women dress Michiru Mountain. A group of women born or raised in Chiromoni Township, Luntha, on Friday planted trees on Michiru Mountain, which has come under siege from illegal lodges. Clad in a simple black and white attire, the Chiromoni super ladies climbed the steep mountain in the foreground on their population's rather populous township, singing and laughing to join community crowds and planting about 1,000 trees on deforested slopes where they once picked mushrooms and wild fruits. Kandi tuona amai nditu amai kandi abuno kombere kodi tu chilengedwe chathu panopa ndikuona kuti chikupanga depreciate ndendizo zopangaso kuti azitano kukayesa kudzala mitengo ayi ndithu imene zofunika kwa dziko kombere kuti mwina ndi chilengedwe momwe chikuvuliramo ndi nyengo momwe kuyendera zinthu zizikuyenda bwino ndi mitengo I think imathandiza kuti nyengo sasinda kwani ngati dziko komanso tingowapempha kuti yayi next time mwina adzafulumireko chifukwa you can see kuti panopa mvula kapena zizothirira ukhala mitengo yanthirira mitengo yanthirira chakuno before you move to maybe arts and culture pali ayobe alimba zina zake ababa ndezangu ndiwaza it's very interesting kwamene mukufuna kugula news muipeza ndithu makota environment there's a disagreement between the family whereby the wife
He's saying, why are you insisting that I should hire a beautiful maid? It's a question from a lady. And I hope my dear wife, all our neighbors hire beautiful maids. So, let's get back to the in the arts and culture sector. There's a story which reads Goshen City unveils 175 million kwacha sponsorship for Miss Malawi. Goshen City Trust yesterday announced 175 million kwacha sponsorship package for the 2026 Miss Malawi beauty pageant. The package includes 75 million kwacha in the prizes of the winner. The 75 million kwacha includes 30 million kwacha cash, a vehicle valued at 35 million kwacha, and an apartment worth 10 million kwacha. Ndikaimira. Ndalama ibwere kwa ine tizija limodzi. Nkhani yakamba zokuti Goshen City imene mapanga sponsor Miss Malawi inapanga zo sponsor last time 50 million kwacha papa yakweza modi yakuti amene adawina ila ndi 75 million kwacha ndalama zankhaninkhani. So you can see out of 175 million, so hanzi igwira ntchito zina ndi zina koma yanga uzindika mukuti yanga yako ndikhale ndithu ndikuita funa imene. Yeah, I think Goshen I think let's salute Goshen City Trust. Maulemu akugwira ndithu ntchito tamandika in empowering our ladies cause ndithu komanso zikufunikiranso tu ngati feso anyamata ndivangire so ati ndiwafotokoze ineso ndikutosera kuna uya zakale mister wina zakale mister chibino valisonkhani nava akuti Kasungu Harvest Festival set for depart. Kasungu Harvest Festival, a new entertainment and cultural festival, is set to make its power on May 29 at the Kasungu Hotel, formerly Kasungu Inn, according to organizers. Agometi Limited. The 3-day event is designed to celebrate agricultural success, cultural heritage, and community development in Malawi. The curators say Kasungu, being one of the key agricultural districts, plays a significant role in food production and rural economic activity. Harvest Festival let's cross to the Times Sport. Exactly. And on the front page there is a story which reads hard luck. Scorchers finish bottom at FIFA Women's Series. Part of the story reads the Malawi Women's National Football Team lost 3-2 to India's Blue Tigers to finish bottom of the FIFA Women's Series at Nyayo National Stadium in Nairobi, Kenya yesterday. This means the Scorchers wrapped up the FIFA's Women's Series without a win, having lost 5-0 to Australia in the opening match at the same venue 4 days ago. Yeah. Can you remember? I think sitting up blame because they were facing my giants. Yes, India's Blue Tigers. Yeah, because you can see good Masera Oyamba anagonja 5-0 against Australia. Yes. Australia is a good team. Is on on FIFA rankings. Yes. And looking at the yesterday match, India na also did too. Ikuchita bwino. Komabe we tried because you can see the margin 32. So at least we have to had luck. Had luck. Despite we did amaliza did to pagitseka komabe we tried. These are just some of the preparations ahead of the next time this is just easy what is exactly. And not forget, you should not forget that women's the Scorchers who compete in Africa rather WAFCON this coming July. They are indeed, I think Puzila again experience Chabuno tulingeso inaswava akuti NBS Bank Charity Shield sponsorship hits 1 million Malai kwacha. NBS Bank PLC has increased its sponsorship for the Charity Shield, the traditional curtain riser, to make the country's football season from 60 million to 100 million
representing a 66.7% rise. The bank's head of marketing, Frank Magombo, made the announcement at a joint press conference with the Football Association of Malawi in Lilongwe yesterday. This child shield ikale kuchitika loweruka lomwe ndithu pa 18 April 2026 masera amene achitika ndiso bwala bingo mu mzinda wa Lilongwe. So yeah, ndithu zabwino zonse tuthokoza kwambiri a banki kuti makana to see okay kuma Super Bank exactly all the banks all the banks I think they're trying kuiga masewera apa exactly tabwino palisonkhana apa kuti Super League clubs step up preparations. Super League teams have stepped up preparations for the 2026 football season. The football season kicks off this weekend with the charity shoot. I think that's the same story we were talking about with it. Exactly. And who are once again, Super League teams they're already. Yeah, and just to add on that, Super League will kick off on 25 April 2026. So I think it's all about preparations as exactly. So in 2026 to 2027 season, and it's a new season with a new sponsorship. We are talking about FDH Bank sponsoring the FDH Bank Premiership with a lot of money. They and to Zambia ticket was an my program to Sadida. I think with sports news, we've come to the end of in today's indeed tutawalongosolera momwezi zimene zalembedwa mu Daily Times newspaper and the Nation newspaper. Ndipo sizonse zimene tikhoza kugwira yayi. Koma saudi saiwale kuti akakaka magulitsidwa pa 4,000 ochipa 4K yoka 4,000 yoka ndipo ngati mukuifuna kuti muwerenge zambiri monga momwanenera ayobe ali umo ayobe ana zina zake umwe simukufuna kuitsalira 4,000 chawaja yoka drama yochipa kwambiri kuno mutsekulelero komano nditsanzike chonje kuti munali ndikine kustaskantene amene takhala limodzi kuchokera pamene timaitsegula station kukonzekeretsani ino pamenepo ukutsalitsani chinachi chonse mpaka kufika pamene makutsalitsanso zomwe mapepala amenewa alemba during the press review program. Exactly. Munali ndine Constance Kantemeni komanso nzanga yabino tsazikani kai. Kutazika kumwe mwatsazikako. Yes. Kwa ife ngungothokoza kuti anapaga isankho yopambana khala amenepo. Sidima chitanga ndi yophweka yayi. Kuli ma channel ambiri usankha Luntha yayi. Bringing wisdom. Exactly. Kwa ife ndithu ngukunyadirani komanso kupempherani kuti zinthu zanu zikhale zopambana. Ine ndi Patrick Popa tithokozeso kwambiri Henry Malunga amene ali pamagina kuona kuti zonse zikhale zikuyenda mchimake. Ndikutipitizani kuona kale Luntha makomanonse. TerraVision stands as an autonomous faith-based broadcaster with a national